Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih sidang hadirin masih lagi bersama dengan channel seadanya. Bila sidang pada petang ni kan, saya bersama dengan sahabat baik saya kan. Alhamdulillah dia sempat meluangkan masa daripada Kelang kan sahabat kan. Alhamdulillah saya ada sahabat saya pada petang ni kan. Jadi kita mulakanlah sidang kita. Tajuk Rahsia Alam Melayu Segentar Alam, babak 1. Di akhir isu ni dan video berikutnya saya akan kupas pasal rahsia besi orang Melayu daripada satu pandangan. Jadi di alam Nusantara ni kita ada Raja Segentar Alam. Raja Segentar Alam Jadi apakah sejarah Raja Segentar Alam? Apakah rahsia dia yang kadang orang kita terlepas pandang? Maka saya akan kongsilah kan sebuah pola pandangan. Jadi di seberang sana kita ada tapaknya yang dikatakan Bukit Seguntang. Ada makam-makam Raja Sriwijaya yang ada di Bukit Seguntang, Palembang. Antaranya Raja Segentar Alam, Puteri Kembang Dadar, Panglima Bagus Kuning, Panglima Bagus Karang, Puteri Rambut Selakor, Pangeran Raja Batu Api dan Panglima Tuan di Junjungan. Jadi nama-nama ini akan saya kupas daripada satu segi dan pola pemikiran yang berbeza. InsyaAllah kita akan lebih jelas akan warisan kita yang agung. Tapi kita tidaklah mau berpolemik, yang sana mengaku kat sana, yang sini mengaku kat sini, pastinya ada teras. Jadi kita berbalik kepada segentar alam. Gentar alam, gentayangan, gentar alam itu bergetar. Dunia atomik partikel bergetar. Dan telah saya nyatakan berulang kali, sesungguhnya orang-orang Melayu mengenali hakikat wujud sekalian yang ada. Sehinggalah kepada makam yang tertinggi. Kalau kita kembali kepada jalannya Rasulullah, jalannya insan, jalannya ketuhanan tadi, hayatilah, saksikanlah, serba-serbi sehinggalah kepada sehalus-halusnya getaran gelombang yang ada di jagat raya. Maka isu ini adalah yang menjadi teras, bukannya kepada kesaktian raja-raja terdahulu. Alang-alang menyelut perkasam, kita fidyahkanlah, layangkanlah ingatan dan bacaan Al-Fatihah dan Ayatul Al-Ikhlas kepada nama-nama yang telah saya sebut, termasuklah Raja Melayu. Dalam erti kata yang lain, barisannya yang dipusarakan, disemadikan di Bukit Seguntang, warisan bangsa Melayu. Al-Fatihah. Alhamdulillah, dalam kita melayangkan ingatan akan warisan leluhur kita, maka andai kita perhalusi syahadah ataupun penyaksian itu sendiri, ianya perlulah kepada sekalian yang wujud dan terzahir daripada segenap lapisan alam. Jiwanya Melayu, jiwanya orang-orang kita, jiwa orang yang halus. Kita dapat merasakan gelombang, kita dapat merasakan panas sejuk jantan betina. Sehinggalah pada makam insan yang telah disempurnakan atau telah dikurniakan oleh Yang Maha Esa, Maha Mencipta. Daripada nama mereka telah menyatakan mereka mampu merasakan gerakan gelombang atomik sehalus-halusnya sehinggalah kepada pergerakan jagat raya dan cakrawala. Maka disitulah makamnya, kedudukan dan ketinggiannya raja-raja Melayu, insan-insan tanah Melayu dan Nusantara. Umpama kita ni bangsa harimau kosmik, kita punya suara ni alam gentar, tapi bukannya gentar di dalam menakutkan atau meninggikan diri. Kita sama di dalam kesatuan yang tadi, sehati, sejiwa, seia, sekata, tauhid sejati. Tapi jangan bagi harimau Melaya bangkit. Kalau dia mengaum, alam pun akan bergetar. Ini cerita hakikat manusiawi dan kurniaan Yang Maha Esa. Jadi konsep harimau Melaya, gelombang, ngauman, gerunan, gerun, gentar, genta kan, gesek, getaran jiwa alam beralam. Ini adalah khazanah pusaka warisan kita. Maka pada babak keduanya nanti akan saya cuba kupas daripada benda yang lebih halus. Maka siapakah raja-raja Melayu yang terdahulu?
Makam depa amat tinggi, makam depa khalifah, mulutnya masin. Pijak tanah boleh retak, boleh merekah. Tetapi bukannya mereka itu di dalam pakaiannya yang angkuh, sombong dan takabur. Mereka lah yang menaungi bangsa kita. Duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Cuma yang paling hampir di sisi Yang Maha Esa menjadi yang lebih diutamakan, yang lebih dimuliakan, bukannya pada pakaian ataupun sosok-sosok yang ada kesaktian. Sekalanya dan sekaliannya itu dikembalikan kepada Raja sekalian alam. Maka bila kita mampu balikkan dan kembali kepada titian agama dan juga keluhuran dan juga Allah yang Maha Esa, Maha Besar di dalam jubahnya Rasulullah SAW, maka orang-orang Melayu itu siapa dia? Di dalam titian sejarah, bangsa bertauhid, bangsa yang mengenal daripada Adam sampailah cerita penciptaan akhir zaman. Jadi ini satu pandangan yang agak berbeza. Kita bukan saya waris sakti mati, saya waris keturunan yang sakti hebat. Kenapa anak cucu lah ni tak hebat? Sebab mereka tidak mengenali cerita yang original. Mereka telah melupakan Yang Maha Esa, Yang Maha Mencipta. Dan mereka telah membuang kedudukan di sisi atau gelanggang ketuhanan tadi. Maka kat sini kalau kita lihat kat depan ni kan, daripada berbagai mitos yang telah saya nyatakan dah masuk 2 tahun sekarang ni, kosmologi orang kita amat tua, purba dan langka. Sejarah ini tidak dapat dinafikan. Dan maka benda yang sama telah saya tanya kepada Tun Mahathir yang pernah pegang tanah air kita ni lama dulu. Apa yang Tun kenai akan orang Melayu? Yang kita duk kaji, kita duk gebang apa sejarah sebenar. Jadi kita berbalik pada gambaran kat depan ni. Ada perlambangan warisan leluhur kita. Kita bukan pergi sembah gambar-gambar patung, tak. Itu adalah cerita ibarat tablet memperingati anak cucu akan warisan ketuhanan yang asa, yang esa. Di dalam kita melihat merdekanya sebuah bangsa, berdaulatnya Empire Sriwijaya, mitos Wan Empuk Wan Malini, piramid berpusing, lembu emas, sepasang wanita, Raja Suran, 3 sosok, orang kayangan ke muncul daripada laut atau gelombang tadi. Semuanya ini perlu diberikan kembali suatu pencerahan yang ada erti dan maksud, yang menjadi benar dan 1000 kali benar. Benda ini ada padanannya dengan penciptaan Yang Maha Esa. Tidak lari walau seinci, dengan hukum daya kekuatan dan juga penyaksian kepada bagaimana wujudnya alam semesta dan jagat raya. Maka dalam saya duk gebang lagu ni lagu tu kan, bila saya petik nama Raja Segentar Alam, barisan Panglima yang telah mencapai makam insan. Siapa? Saya silap hari bulan saya kata lagu ni kan. Raja tu main pandang saya dah hancur dah kata. Luluh hati saya, mungkin saya pingsan kot, maut kot. Bagi mereka, mereka ada. Mereka telah mencapai makam mengenal Yang Maha Esa. Itulah kegentaran alam pada mereka. Kerana mereka tidak ada tabir dengan Yang Maha Esa. Itulah apa yang dibawakan oleh sekalian Nabi dan Rasul kepada manusia sekalian alam dan mana-mana belahan alam. Jangan ada tabir pemisah antara kamu dengan Yang Maha Esa. Jadi benda yang berat. Kejap lagi kalau saya ambil masa sikit kan, saya picuit nama Raja Segentar Alam bersama barisan Panglima Tanah Keramat Sunda Pentas Nusantara yang meliputi 7 petala langit, 7 petala bumi. Saya ni kejap lagi kena apa kitai tu, depa hembus, pum. Saya pun pingsan tergolek lah ni, muntah darah. Orang Melayu kata daulat ada, keramat ada, kerana mereka telah mengenali Yang Maha Esa. Lantas kita anak-anak bangsa pada pagi ini, ketika minggu ni minggu cuti, maka kita hirup pikuk ke sana dan ke sini, lupa akan Yang Maha Esa. Lupa apa yang telah jadi pada tanah air kita ketika keluarga-keluarga kita berantakan. Berantakan keluarga kita. Bangsa kita masih lagi dibelenggu dengan masalah ekonomi. Bumi Allah yang maha luas ini, amat besar ini, dan sekalian alam itu
menjadi sangat kecil bagi segelintir orang-orang kita. Hidup kais pagi makan pagi. Bawa gerek dulu, bawa lancar. Sekarang ni kita bawa motor hulu kili. Menjadi orang-orang upahan menghantar barang-barang makanan. Pelayan di bumi sendiri. Tapi kalau kita bangkit dengan raja segentar alam, kita keluarga raja. Kalau kita keluarga raja, kita ni semua kembali kepada Adam Khalifah tadi. Maka di sinilah saya mengambil masa hari demi hari. Walaupun saya ni tak reti bahasa, atau saya tak jadi raja, saya jadi orang kata apa, tukang sarung selipar ke, pi tebah lalang, lepas tu saya pi duduk kat istana raja tu, biar pi raja lah kan. Tapi hak dan juga kebenaran mengenali diri itu adalah tanggungjawab sesama kita. Maka inilah pola penglihatan, pendengaran dan penyaksian. Ramai orang cerita pasal raja-raja Melayu terdahulu daripada berbagai sudut dan faktor. Tetapi di manakah asas mengenali dan memahami intipati dan jiwa, getaran jiwa raja segentar alam? Ni kalau saya kata lagu ni, saat lagi mereka kata Tok Huri naik sih ke? Tak lah kan? Ini adalah panggilan pulang. Pulang kembali ke rahmat Allah, ke dalam pelukan kasih sayang. Di situ ada keselamatannya, di situ ada daulatnya, di situ ada karomahnya, di situ ada kasih sayang. Maka semoga pembukaan yang agak ting-tong ni kan, dalam kasar, dalam naik suara, dalam berdondang sayang, berdendang sayang, mengingati, mengimbau kembali nama dan intipati kepada sebuah legenda raja-raja Melayu terdahulu. Ada orang kata mereka ni bukan Melayu, kita tolak tepi, jangan polemik lah kan. Jadi kita bakal bersambung pada babak keduanya nanti, rahsia besi. Sebab bila kita dah mulakan dengan raja kita, hulu balang kita, panglima kita, pawang kita dan orang-orang kita sendiri mengenali intipati pergerakan, daya-daya dan juga getaran atomik ataupun zarah-zarah, maka setakat kita nak lembut besi, pegang besi, lembutkan, tak payah pakai penukur, tak payah bakar pakai api, sudah semestinya benda itu menjadi benar dan nyata. Maka kita akan bersambung dengan rahsia besi, daripada nama dan struktur, dan kenapa kita ada keris picit, kenapa dan apakah rahsia yang lebih besar sebenarnya bukan saja melibatkan besi. Maka Mak Saleh kata tidak memberi justifikasi akan anugerah yang amat agung kepada satu sosok yang dikatakan menguasai besi. Saya tidaklah mahu berpolemik cerita bab agama, saat lagi saya kena tembak. Jadi kita ambillah daripada struktur kajian sejarah, bahasa, budi bicara, budi pekerti dan sebuah sejarah yang telah hadir kepada saya. Jadi bagi mengakhiri sidang babak satu ni, dulu saya pi lah, orang kata pi dekat Seberang. Awal jejak warisan, saya pi tengok kubur, daing-daing, pi dekat Indonesia. Saya pun tengok nama-nama tu, tapi tak masuk akal. Sekarang ni baru saya kata, mereka tidak menipu. Berhaklah mereka memakai gelaran tadi. Benarlah gelaran itu ada pada raja segentar alam, bumi, Sriwijaya atau empire yang langka. Kita bakal bersambung kembali. Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.